Kabare agparangka aliniwan mo aja makita idi aldaw apimanaw ka numan pa'y biyag ko adayu ka jatuh pulo si waksi di kariken ka kanayon kalata dito'y anunod si kalata ipitpitik to'y puso mangrugi na sumkar to'y puso kaput na palaos nga iniw nabayagan biyag ko adi ka nakita kas na unday apanawen ajak ng ngegan day tatimek mo tunggal at sapa kumabiyag ko nalaklaka nga umayak tapnon maarakop ka kabare maep-epan kuma iliw ko kenta nagpaiduma biyag ko uray adayu ka jatuh pulo si waksi di kariken ka agka akpito'y agur uray ken ka ayat ko sublianam to kuma mangrugi na sungkar to'y puso kaput na palaos nga iniw nabayagan biyag ko adi ka nakita kas na unday apalawen ajak ng ngegan day tatimek mo tunggal at sapa mangrugi na sumkar to'y puso kaput na palaos nga iniw nabayagan biyag ko adi ka nakita
mga siya ipabasulit, numarak-rak ayat kelangin-langin, kasikat na lawag anang baybay-an, sanak laam mo nuwag tuog ka. Umanay kenkan makita na iti maminsan, umanay kenkan tawag ken pa kumusta. Uray no nasakit pilit nga awate, no panunutek nga sika iyay ayate. Punpunuak nagkurkuranga kanaya tinepelak ti gumura, jakin paka imbes na'y I went nak saan ta indadanes na kasta kadi tinaput no nga agayan. Siya ipabasulit, no narag-rag ayat kelangin-langin, sikat na lawag anang baybay-an, sa naglaam mo nuwag tuog ka. Umanay kenkan makita na iti maminsan, umanay ken kan tawag ken pa kumusta. Uray no nga sakit pilit nga awate, no panunutek nga sika tiyay ayate. Kanaya tinepelak ti gumura, jakin paka imbes nga'y I went nak saan ka indadanes na kasta kadi tinaput no nga agayan. Kasano nga'y patek ko ti kasket ka, martirak ta puso ayat mo jak marik na patay kon jak marik na tadungom, kasanua jak kuten panagtuog ko. Pinunpunuak nagkurkurangam kaniyak tinepelak ti gumura, jakin paka imbes nga'y I went nak saan ta indadanes na kasta kadi tinaput no nga agayan. Kasta kadi tinaput no nga agayan, kasta kadi tinaput no nga agayan. Inayat ka napudno ken natarna,
ngem inkulbo tuy puso kening kalilipatan. Pinilit ko nga iliw-liwag sa dito'y kaungga. Tinawan ko na saan kan para kaniya. Puno anariga iti manglipat nupay pilit ko nga iwaksi lagit mo at subli. Dagit inalak mo nga ulpitin pait et nay mulan ti barukong ko kas may sa apuris narikan iti manglipat sa iti naglabas dagidi apanagin bubulse aging ka ngayon ka nang lipat. Jakman ang maiwaksi latigit ito'y na ay nagrigan iti abiyag nagmay-maysa. Nabulit ka, naranggas naulpit ka, manangalilaw manangirurunge manang kulbo. Tadikan amay karin iti pamatek ko narikan iti manglipat sa iti naglabas dagidi apanaging bubulse aging ka ngayon ka nang lipat. Jakman ang maiwaksi latigit ito'y na ay nagrigan iti abiyang nagmay-maysa.
ken na ket ag panaas ag ladingit tuyrik na ket ipalagip kanya dagidirag sakta ken adu ngarapaak ngimkas man angin biag ko naglabas ket di samkit na nagbalin nasabrak sika sika awanen ti sabali nga agikot ayat ko nasudi ditoy sidong ko agsubli ka kadin tainta tung palen dagidi karin karin di nga tabiyag ko malunag day tarik na pagkaasik ken ka ket inka indengan amwen biyag ko agur-uray tuy puso kasika awanen ti sabali nga ipatpateg ko wen biyag ko lupay awan kan dito'y denak iti kanuman di kanto isukat kasi kalaing inkarit ngayaten iti agnalayon inggat tungpal tanem ipalagip kanya dagidirag sakta ken adu ngarapaak ngimkas man angin biag ko naglabas ket di samit na nagbalin nasabrak sika sika awanen ti sabali nga agikot ayat ko nasudi ditoy sidong ko agsubli ka kadin tainta tung palen dagidi karin karin di nga tabiyag ko malunag day tarik na pagkaasik ken ka ket inka indengan amwen biyag ko agur-uray tuy puso tasika awanen ti sabali nga ipatpateg ko tasika awanen ti sabali nga ipatpateg ko Udnumit laeng nga di kapay nang lipan Urut baro kung muti abrasam kaniya Dahil di awan ka ay agsangsang itak kailiw kabiyag ko ay nang nangrunaan Nalabas ko'y iliw kung lumarik nam lakuman Ken sakit pinakem kupan na kay sinaken ka Jakpay sa mirenen uray biyag ko tay sumina tasika ngarag iti inakindag daduma Sa pagpumanaw ka di ta nagkit-kit
tak kumano sa dinno adaga ket nuag subalit ka manay dan aliw-liwa. Kay sinakten ka Diyak pa'y samirenen uray biyag ko tay sumina kasi kangarot iti inag-indag daduma sanot manaw ka di ta nagkikita marubos ko'y luluwak lumalaglagip ka agsurat at kumano sa dinno adaga ket nuag subalit ka umanay dan aliw-liwa. Thank you for watching. Please like, share, comment and subscribe. Hi, for more videos like this. Always tune in on my channel.